Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onorar uggwá bái Uki Mong aijja RRA torfóttun házir óiyi arekbar. Aijja 11 tarík, 7 mac, 2024. Rohingya koumor babote, Rohingya koumore zulum ottacár goré de inor babote kissú onorar muúntu hoiyum buli acá gorír. Foila sátor mazé ziín niki terrorist Mog bagi ókkole ingilla military dormiyanor mazé lorai gorí buli hoiyóre Rohingyar farar mazé guli goríyóre manúic ókkolore, manúic ókkol guli guli mari féle de ingilla dahá zar. Aró yar baade asé ziyán niki aijja beca beci hálot beca beci hóraf Cuezar, ar ziyán niki ingilla asé Cuezar area, toi beca beci manúic ehón mari féler, ar mori zargói, ar 300 foijjonto gáil óiye de ingilla, morat de gáil óiye de ingilla dahá zar. Ar yá asé ingilla ziyán niki Nolboinna asé, Nolboinna area, ar ingilla Bagun asé, Bagun area, beca beci manúic zon ehón beca beci marer, beca beci guli solar ehón, zor zor ehón marer, mundu hálot beca beci hóraf, ar beca beci ehón manúic zor fani ehón neiliyóre hoçé táibo, ingilla beca beci ehón perecanir sáte beca beci dua goró. Hás gorí ehón Mog bagi, military, añárar bái idu beca beci morer, hálot beca beci hóraf. Decór bútore to ar ingilla Arkanor bútore beca beci zait feli loiyóre military manúic ókkol marer de, morer de, Mog bagi yó morer, ar ingilla Rohingya public ó morer de ingilla yó dahá zar. Ar yar babote military hókumotor bottu hoóde añára zetodin añárattú wafes ziín niki añárar gáñthi ókkol kobza goijjé de asé Mog bagi ókkole, inore etodin foijjonto añára kobza gorát tákim buli hoiyóre ingilla uggwá military midiyar torfóttun hoóde ingilla yó dahá zar. Ar ingilla ziín niki Mondu, Cuezar, kiya ziyán niki Baguna, baade ziyán niki Farasiya, ar ingilla Siddhafara area beca beci ehón manúic ókkol, Haindafara, baade ingilla beca beci manúic ókkol moreró, ar ingilla farattú nili giyégói, ar ehón guli mari mari óre manúic ókkol beca beci mara dara goré de ingilla yó dahá zar. Ar ziyán niki ingilla beca beci military hókumote Mog bagi loiyóre ingilla beca diya lorai ottacár gorér. Aró ingilla oinno oinno zagar modde yó beca beci manúic ókkol mari féle de ingilla yó dahá zar. Hálot beca beci hóraf Arkanor bútore. Toi onora ekka dua goríba, hás gorí fañs wokto nomazor modde dua goríba, incállah. Toi ehón Mog bagi hoóde añára ziín niki hókumot loiyóre lorai gorír, ar ingilla hókumote uottú zait feli aiyé, zasé ingilla Rohingya farar modde ingilla dhoóñr dhoóñr bum ókkol fala de yíanolla buli Rohingya ókkol hóti ódde buli hoiyóre uggwá Mogor midiyar Mog bagi torfóttun aijja ekkán statement or modde lekí diyé dahá zar. Aró yar babote ziín niki ingilla Mondur e sáide ziín niki manúic ókkol aiyóre Mondur border gujjar modde aiyóre manúic ókkol tiya táki ar zore fani beci beci ehón duk far, hái no farer, loi no farer. Ar Bangladecor BGB yó faraitó no der, ar ingilla Bormar ókkolottú yó ingilla faraibálla honó mouka nái. Toi ziyán niki háliya zuwar modde ziín niki ingilla Bangladecor BGB ókkol asé, ingilla 35 zon foijjonto háliya ingilla asór modde ingilla Bangladecor ókkole ziín niki foran basaibálla buli óre aigiyé goi, ingilla foran basaibálla aigiyé de ingilla hóbor ingilla Bangladecor midiyar torfóttun hoóde ingilla yó dahá zar. Aró ingilla hoóde ehón tará ziín niki jan basaibálla Bangladecor ókkole farai gái, ar inore añára yó fargaitó no diyum, ar faraitó no diyum. Ar tará aile añárar hóti ór, beca beci hóti ór, Rohingya koum mori zargói, ar Rohingya koumore genocide gorér. En hoiyóre zasé Bangladecor BGB commander or torfóttun hoóde ingilla yó dahá zar. Ar engilla Bangladecót ziín niki Prime Minister Sheikh Hasina asé, ibár torfóttun engilla High Commission zibá niki embassy asé, engilla Dhaka, ibár torfóttun hoódde Rohingya koumoré Arakan Army loiyóre, Bormar hókumot loiyóre, Rohingya koumoré genocide gorédde, iínor modé añáráttu zoldittú zoldi engilla hók bisar goráibolla buliyóre añáráttu zoldittú zoldi engilla action lonnán beca beci behétor buli hoiyóre, engilla zibá niki Dhakar modé asé dé engilla embassy ibár torfóttun ibár Telegram modé leikké dé intu dahá zar. Ar engilla Sheikh Hasina loiyóre, ar engilla ar ziín niki Cinar zibá president asé, ibár torfóttun ibá loiyóre mocuwara goijjé dé ér bútore hoódde aró hongila buli hoilé, engilla Bangladecór dormiyanor modé Rohingya zedún niki engilla asé, itaráre zoldittú zoldi Bormar modé wafes diya zouk, ar engilla tará háite loite beca beci muckilot fori giyói, ar engilla tará ehón racon bottor loi, ar engilla tará solafira goríte beca beci muckilot fori giyói de, yíanolla buli zoldittú zoldi Rohingya mosola yíanoré hál goronnán beca beci behétor. Ar ehón Rohingya ókkolor hána wagera ókkol homiyonor zoriya taráttu dabai cúkor beca beci zoruriyat buli hoiyé. Ar engilla hoódde ehón tará beca beci ferecanir sáte zahér goijjé, ar tará ehón bácon sóror modé yó manúic ókkol beca beci dukkotor modé, ar engilla Cinar dó Bangladecór dormiyanor modé engilla Bangladecór unnotire engilla baráibolla buliyóre beca beci engilla mocuwarar sáte hoói giyé dé engilla dahá zar. Ar engilla Cinar torfóttu hoódde bácon sórolla yó ar ziyán niki Kutufalong Baluhali kempolla buliyóre engilla 5 million dollar foijjonto Rohingyare modot goríbo hoiyé dé engilla Cinar Prime Minister torfóttun engilla Bangladecór Sheikh Hasinare engilla mocuwarar sáte zuab diyé dé hoiyé dé ér bútore yó dahá zar. Ar yar baade Rohingya refugee camp or modé maa boinainde soli furi no farer, hái loi no farer, ar engilla dabai cú goríte engilla dhaktar hána zaile engilla dhaktor ókkole dabai cú bála gorí di no zane dé yíanor Rohingya refugee maa boinainde engilla RRI or modé hóboror modé hoiyé dé yó dahá zar. Ar engilla manúic ókkol beca beci engilla sibu biyaram óile, gaa zur urile, ar engilla fet koórile, ar engilla haçile, engilla fottí ekkán biyaram modé paracetamol hodún diyóre engilla Rohingya koumoré duñrai dede, ar engilla binna 6ta bade zaile engilla dinot 3ta bade aá foré dé yíanolla buliyóre Rohingya maa boinainde ferecanir sáte RRI or modé hóboror modé zanaiyé dé yó dahá zar. Ar engilla dhaktar hána ziín niki asé, iínor modé engilla ziín niki mohila maiyafuain ókkol asé, ar engilla Bangladeci local ókkol asé, tará engilla beca beci dhok ókkol goré dé engilla yíanolla buliyóre zasé, ar tará ziín niki ruki ókkol asé, tará dabai cú cánti goríyóre no fadde yíanolla ferecanir sáte RRI or modé report goijjé dé engilla refugee maa boinainde hoódde yó dahá zar. Ar yar babote ziín niki ar ehón ziín niki Americanor uggúa zibá niki embassy, ar engilla Australia Prime Minister ibá loiyóre, ar engilla ar UN or High Commissioner zibá asé ibá loiyóre, ar engilla zibá niki Canada Prime Minister asé ibá loiyóre, ar political right or zimmadar zibá niki asé hotá hoibar azad asé dé ibá loiyóre yó mocuwara goijjé dé eçé. Arkanor bútore solodde hál loiyóre, Bangladecor refugee solodde hál loiyóre, ar Rohingya mosola iínoré zoldittú zoldi hál goronnán beca beci behétor. Ar añára zodi no gorí dé gile Rohingya koum hán borbad zargói, Rohingya koum hán ói zargói, ar yíanolla buliyóre Rohingya koum mori zargói, ar ziín niki terrorist Mog bagi asé, Mog bagi ókkolore Arkanor bútore ar engilla larái goré dé yíanor modé ICC court or modé tuliyóre furafur Mog bagire dó Bormar hókumotoré furafur sáza donnán beca beci behétor buli hoiyóre engilla Canada Prime Minister dó Australia Prime Minister torfóttun ar engilla ítarar torfóttun hoódde yó dahá zar. Ar engilla tará mocuwara goijjé dé eçé, ar Bangladecor engilla refugee ar ziín niki Indiar modé asé, Indiar modé zeçé zeçé Rohingya refugee ókkol asé, iínoré añárattú zoldittú zoldi modot gorónnan beca beci behétor. Ar tará beca beci hána lowa loi solafira gorí dé, ar beca beci muckilot ói giyé goi. Aró endilla hoódde, zibá niki Bangladecór, zibá niki army general zibá asé, ibár torfóttu Rohingya kemfor modde zetodilla guruf ókkol asé, ar guruf iínoré zoldittú zoldi endilla dóra zouk, ar zetodilla honó guruf tái no faribó, ar zoldittú zoldi endilla ziín niki guruf gorér, hóraf guruf gorér, ar iínoré zasé zoldittú zoldi dóribolla action lowa foribó buli hoiyóre ibár torfóttun hoódde yó dehá zar. Ar ziín niki ehón Bangladecór hókumote ar mottor ziín niki ARSA ókkol asé, ARSA ókkolóre dóribolla buliyóre furafuri action lodde yián yó dehá zar. Ar kintu ehón Rohingya koumor uore Arkanor bútore solodde hálot loiyóre, Mog bagi loiyóre, military loi lorai gorí gorí, endilla beca beci dozonor uore manúic ókkol mora zadde, duwat zohóm hádde endilla dehá zar. Ar endilla hás gorí añárar bái ainde hodúne zasé endilla 100, 300 foijjonto, 400, 500 foijjonto endilla terrorist Mog bagi ókkolóre jahannamor modde foóñsai diyé de endilla yó dehá zar. Yián ekkán beca beci kúci hóbor báiyain. Hás gorí gorónottu uggwá báiye zendilla update diyé endilla onorár muúntu hoóidde beca beci fúniyóre bái uwar hotá gán beca beci kúci laiggé. Kintu Mog bagi hoóde iínoré ek kuwattat 400-500 foijjonto ek gañtor modde diyé de endilla hóbor aiccé. Tóile ótolla añárar torfóttun añára beggúnoré báiyaindóre ba maa boinaindóre duar aros goijjí, onorá ze ze durot asé duror modde añárar ziín niki freedom fighter asé báiyaindólla, ar endilla Rohingya mozolum ókkol endilla zore bane endilla gór sar óigiyoi, bari sar óigiyoi goi de iínor uore añárattú fañs ottó nomazor modde tarálla buliyóre endilla mosollat boiyóre endilla dua goríba, hás gorí báiyain beca beci dua goró, nizor koumor báiyaindólla, nizor hókkor báiyaindólla, mujahidolla beca beci dua goró, ar endilla beca beci mosollat boiyóre, ar endilla ehón manúic ókkol hái no fari, loi no fari, endilla mori zar goidde beca beci asé Arkanor bútore ehón beca beci, ar cúe za hoóde ziyán niki asé nol boinnaré endilla baguwe, ei zasé endilla, ziín niki cída barai kiya, beca beci manúic ókkol hóti ór, beca beci manúic ókkol morer, ar endilla, ziyán niki, beca beci Mog bagi ókkole genocide gorédde yíanolla buli, guli foredde yíanolla beca beci manúic ókkol beca beci ferecani hálotor modde asé. Añárar Rohingya koumor báiyainde beca beci mori zargói, Mog bagi dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer, ar endilla uottú military ókkole Mondur modde ijjat toiyólle mari mari óre zasé, ar endilla tarár gaa modde no fore, tará ehón beca beci Rohingya koum dhoóñr hodún báiyain cóhid ói giyé goi, ar hodún báiyain duror modde mori zargói, rañçi zadde eriyó mori zargói. Ar étolla hoóidde báiyain, añárar Rohingya koumor uore honó cánti nái, cánti nái, añárar koumor uore cánti nái. Ar ziín niki ar Malaysia táko, to zeçé zeçé táiba táo, onorá ze zeddúr fare eddúr añárar Rohingya koumor báiyaindólla dua háir goríba fañs ottó nomazor modde, hás gorí onorá bidi giyó goi, añárattú der no laibo, eén no táijje hámaha nizor Arkan hoóde íba yíanor dhíkka nizor nagi añára decót yían ekkán dhoóñr boro jinis. Onorá ze zeddúr fare eddúr añárar Rohingya báiyaindólla duk fati tarálla dua goríba buli añárar torfóttun acá gorír. Kiyólla hoilé añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba, añárar hóbor ore saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar torfóttu onorá beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.